Hello guys, guys, ego Chwla Bai sini Tipwrajwk Bai Tipwrajwk iko KTM bai kai boro KTM ko ba jan bai chela samla ma se to pan food di ba kita lang man Pulang dalam sungguh baik sunah hanya hai ini na aneh ketal video gangke baik song noron nubi bang kana video ni screen no pulang no aron noron nuk na khoroksa Wansa Chwla Bai Tipwrajwk Bwrwi berai tongma ni norok mokol bai thang tei darak sidang no norok buskang noron nubi bang kana baik song tangai gangke sini Tipwrajwk o khoroksa botam ni bagai Wansa Bai amo hai ke berai tongmani nangkha bini mokoloba te bini kepaloba tanggei sini de borma celano bo mokol nuglia abono tini norok bai ang bai ke pulang se pai thang jora sebai sukrubai serai ke bojilai ke samelai bai opsong tanggei gang ke main point gaino khoroksa sini o boksuk bo tanggei oba hai ke bo Wansa rok bai ama hai ke kriya khlai bo aro bo berai tongnani nangkha te kebang mano bo hai Tipwrajwk te bwrwi sikili eba kajajak hindi kebang mano ajagao tongo phiaba hai phano Wansa rok bai berai ya tongya phiaba bo hai tanggei abo hai ke tongnani nangkha phiaba bini belai kheno bini character hamya aboni bagui no bo tini Wansa bai amo hai ke berai tongnani nango bono joto kini Tipwrajwk bono hamya hinui wansugui tongkha bai opsong tanggei bo hinjangnani nangkha bini akol hamya te bini tomung tamung rok hamya aboni bagui no bo tini oba hai ke bo hinjangnani nango tanggei hingkhe norok tabuk joto no saimana Tripura haste o Bangali bai te tribal lok tabuk belai kheno walaijak eba mukhang somlaijak ngui tongo bai opsong tanggei hingkhe jeng naisimai singmaya borok bo chini borok jeng bo chini borok hinui jeng kha nanglaite abo hai tabuk rajniti ni tui political ni tui bo tabuk belai kheno ur nanglaijak Tripura haste o bai opsong amosni botam wngkha bo hingkhe asuk gunugul ngui tongo Tripura haste o amose bo Wansa rok bai se naidi busuk bilip khai bo abo hai ke berai tongkha hor kuthuk phiaba bono chini o je chini Tipwrajwk bukhukno o Wansa bono bo kono dino phano bo bono kaham khlaiya tanggei hingkhe bo bono hamya no khlai painai tanggei hingkhe borok travel rong borok maya nangya borok just time pass nono tui berai mangkha ba nono tui tongkha asuk baina bongni enjoy full aboni bagui no borok jai nangya khlaiye last hingkhe kagero bai opsong phiaba chini o bukhukjak hingkhe bo oborok no bo saimaya aboni bagui no bo oba hai ke Wansa rok bai kriya khlaiye berai tongo bai opsong bo hai rok belai kheno chaya tanggei hingkhe oba hai rok tawan sudi laibo tanggei hingkhe laibo chwng kaham khlaise thangnani naidi tei borok kaham naiye tei kaijagui songchar khlaiye family khawui abo se naidi bai opsong tanggei hingkhe nung Wansa jesukmano gwnangthong jesukmano rang gwnangthong nung aborok no care takhaide tei borokni life o thana rok tawan sudi amo khe belai kheno ni life nosto ongui thanai gangke bai opsong tini obor norok bai ang sabai sukru thanai hinui phaio tanggei gangke chini borok rok kwbang mano 10 bai thokaijago tei paijago bai opsong tei kwbang mano tongo Agartala o bo hai kwbangma bwrwi rok no thokaijagui paijagui abo hai ke hamya khlaijagui tei kwbangma kaham bini dolok bo thangtai bo bai borok bo hamya khlaiye paiye nosto khlaiye tola thiklai ro bai opsong gangke chwng kwbang mano social media rok bo nugo tini Tipwrajwk Bwrwi rok Wansa rok bai viral khaijakmani tei kwbagui motom suwui kis rokjakmani tei viral khlaijakmani tei rang bai paiye ayang twlangui nosto khlaijakma rok chwng kwbang mano nugo bai opsong gangke bai opsong norok bujima khana khlaio tinini video asuk norok pula tini paithak tornai tongmani bagui norok no belai kheno hambai bai opsong।